Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато элькунысь иворъёсын. Нош кутскомы куазь бордысен. Та дырозь со асьмеды шумпоттӥз ке, жаляса верано, шундыё куазь шаерысьтымы кошке. Матысь дыре ни зоръёс кутскозы, озьы иворто гидрометеоцентрысь ӧнерчиос. Туннэ уин ни термометръёс 5–9 градус гинэ возьматозы, нуназезэ 12–17. Нош покчиарняысен кутскыса шутэтскон нуналъёс дорозь золгес ик тӧл пельтоз но зороз. Мукет иворъёс табере. Удмуртие гурт ужъёсты капчиен быдэсъяны луисьтэм улосъёс пӧлы пырыны быгатоз. Со сярысь ивортӥз Интерфакс Федерацилэн Кенешезлэн ёзчиез Александр Соловьёв вылэ чылкскыса. Озьы ортчем арняе гурт ужъёсъя Россия министерствоын кенешон ортчиз. Отын ик верамын вал Удмуртия но Киров гурт ужъёсты нуонын трос шуг-секытъёсын пумиськылӥсь улосъёс пӧлы пыртэмын. Коньывуонэ списокез кутыны кулэ на Россия кивалтэт. Ватсалом на, пӧсьтолэзе Владимир Путин гурт ужъёсты нуонын ыштонъёс адӟись улосъёслы юрттэт сётонъя кат улэ киньыртэмзэ пуктӥз. Со герӟаськемын Россилэн ВТО-е пыременыз. Вузкаронъя дунне огазеяськонлэн аслаз куронъёсыз, но ӵапак со куронъёсты тупатоно Россия катъёсты но. Озьы Удмуртия гурт ужъёсты капчиен нуыны тупасьтэм улосъёс пӧлы ӧз пырысалыз ке, азьланяз федерациысь юрттэт но басьтыны ӧй быгатысал. Уз кулэ смея Удмуртиын етӥн будэтӥсь возёсъёс. Соин валче уйпал буртчин улэ висъям музъемъёс. Федерал субсидиосты быдтон но туэ куазьлэн кӧс возиськемез та удысын тыршись предприятиос понна бадӟым шуккет луиз. Табыш сётӥсьтэм удысын ужаны возёсъёслэн мылкыдзы куашкамын. Корреспондентмы Юргис Алексеев вуылӥз Сьӧлта ёросысь «Звезда» возёсэ. «Звезда» возёсын етӥн утялтонзы трос кылемын ӧвӧл ни, бусыын али одӥг гинэ прессовщик ужа. Техника тырмымтэен Николай Столбов вордскем нуналзэ но трактор руль сьӧрын ортчытоно луэ. Мар будэмын, утялтоно. Но уж шумпотон уг вайы, етӥн вакчи луэмен ваньмыз бичаны уг луы, бусые кыле. Кылем арысен вераса ке, дак 800-лэсь трос басьтӥм вал да, ведь льнотреста келям вал заводэ на переработку. Туэ 100-лэсь трос гинэ луоз, и всё. 150 но уз лу. Етӥн кидыс но тросэз куашкаса бусые кылиз, со али вож-вож потэмын ини. Озьы туэ «Звезда» возёсын 50 гектарлы гинэ тырмымон кидыс дасязы. Азьвыл аръёсы складысь та инты тырмытэмын луэ вал кидысэн мешокъёсын. Туэезлэн ӟечлыкез но эскеремын ӧвӧл на. На всхожесть келямын ай но, ӧвӧл на анализэз. Ну, марым, влажностез со умой. По норме-то влажностез тырме, ну, ум тодӥ ке. Так-то татчы ву уг шеды вроде, умой. Должны сохранить карыны. Туэ «Звезда» возёсын 250 гектар етӥн кизизы вал. 100 гектарез куасьмиз, сое гыризы ни. Со понна гурт предприятие уксё басьтоз, нош ватсаса юрттэтлы оскон ӧвӧл. Та арлы коньдон, наверно, ум басьтэ, потому что туж ӧжыт продукция. Етӥн бордын ужась муртъёслы только возмещение шуиськом, берыктомы, мар куасьмиз, кыӵе участокъёсы, со бордысен компенсация луоз. Озьы етӥн туэ «Звезда» возёслы ыштонъёс гинэ ваиз шуыны луоз. Федерал субсидиосты сётэмысь дугдэмен куашкам мылкыд эшшо но уродмиз. Уйпал буртчин сяськаяськон вакытэ чагыр бусыосты вуон арын, оло, адӟыны уз луы ни. Всё равно мар ке со ужано, кизёно. Тӥни кӧня кидыс лэсьтӥм, сое, может, кизём, а сэре это адӟом, если желание, может, луиз на ке, может, кыӵе ке поддержка пе виль карозы, гожтозы но. Шедьтом кидыс-то, всё равно басьтом, может, луоз возможность, да кизём на ик. Туэ шаерамы 6300 гектар вылэ етӥн киземын вал. Удмуртия та удысъя Россиын кыкетӥ интыын сылэ. Шаермес азьпалтэ Новосибирск улос гинэ. Нош табере югдур мукет пала берытскыны быгатоз, шуо гурт ӧнерчиос. Музъем бордын ужасьлэн осконэз гинэ быдэсак медаз кысы вылэм. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кудӟытӥсь юонъёсты банк картаосъя гинэ вузано. Таӵе ӵектонэн потӥз Кун Дума. Депутатъёслэн малпамзыя, та воштонлы луыса, быдэ вуымтэос юонэз басьтыны уз быгатэ. Та ӵектон пумысен споръяськонъёс ӝутскизы. Вузкаронъя министрлэн воштӥсез Галина Трегубова пусйиз: Удмуртиысь каръёс та воштӥськонэн, оло, соглаш луозы ик. Нош гуртъёс, тросаз гуртъёсын банк картая басьтэм вуз понна дун тырыны уг луы. Озьы бере, сыӵе гуртъёсын улӥсьёсты курытсэ магазин ӝажы улысь вузалозы яке воштӥськон вылын капчи коньдон поттӥсьёс но сюрозы. Со сярысь верало лыдпусъёс но. Туннэ Россиын 40 процентэз алкоголь катэз тӥяса вузаське. А категориын право басьтыны быгатозы 18 аресъем егитъёс гинэ. Озьы улонэ пыӵаны кутске федерал катэ пыртэм воштонъёс. Со герӟаськемын выльзэ М категориез кылдытэмен. М категориын право басьтэм мурт мопедэн но квадроциклэн ворттылыны быгатоз. Правоез басьтыны луонлык вань 16 аресысен. Озьы бере, шуркынмонысен уждагазъёстэк скутерен ворттылыны уз ни яра. 16 аресъем егитъёс озьы ик басьтыны быгатозы А1 категориен право. Со луонлык сётоз капчи мотоциклъёсты нуллыны. Двигательлэн быдӟалаез 125 кубической сантиметрлэсь тросгес ке, право сётӥське ни 18 аресысен. Эн палэнскы, тазьы шуо Удмурт кун филармониысь «Шулдыр ӝыт» театрысь артистъёс. Удмурт кун филармонилы туэ тырме 75 ар. Юбилейлы сӥзем концертэн со усьтоз сезонзэ но. Нош выль сезонзэ татысь удмурт эстрадая «Шулдыр ӝыт» театр кутске выль проектэн. Нимаське со «Выль куара». 10 егит кырӟасьёс но соослэн дышетӥсьёссы, филармониысь артистъёс ӵошатскозы. Репетицие вуылӥз Вероника Ваулина. И раз, два, раз, два, три. Мусое, мусое, ойдо вераськом, мукетмес ужаса вай ваче учком. Ижкарысь Софья Булдакова тужгес но усто куара ним басьтон понна нюръяське. Дышетӥсез филармониысь артистка Наталья Стерхова. Софья шумпотэ, та проектэ сюриз шуыса. Вормем потэ, вераны лаж. Но ӧй ке но басьты та нимез, уг ӝожомы. Когда участвую в конкурсах, я, ну, не расстраиваюсь, когда проигрываю, потому что это мне даёт ещё больше, чтобы в дальнейшем заниматься, совершенствоваться. «Выль куара» проектэ пыриськозы 10 егит кырӟасьёс. Концертын нырысетӥ люкетаз кырӟалозы соло, нош кыкетӥяз филармониысь артистэн ӵош. Кырӟанъёс но быръемын пӧртэмесь. Кин ке шудоз арганэн, кин ке эктыса паймытоз. Нош выль, тужгес но усто куара луоз одӥг. Милям потэ усьтэммы таӵе выль куараосты, егит куараосты, мед соос удмурт калык тодоз, мед соос дышетскозы, кызьы асьсэды сцена вылын возьыны, мед соос дышетскозы профессиональной артистъёслэсь. Озьы ик милям укмыс кырӟасьёс вань ни, но эшшо вань одӥг буш инты на. Со буш интые «Шулдыр ӝыт» театрысь артистъёс егит куара утчало на. Со понна кастинг радъяськоз. 26-тӥ но 27-тӥ куарусён толэзе мылкыд карисьёсты филармониын возьмало. Озьы ик филармония аслэсьтыз юбилейзэ пусъе. 75 ар тырмоназ со выль сезонзэ выль концертэн усьтоз. Отчы но «Шулдыр ӝыт» театрысь артистъёс рос-прос дасясько. Самой яркыт номеръёс, кудъёсыз герӟало одӥг кырӟан нименызы, уже адямиос вало, со филармониысь коллектив, со «Шулдыр ӝыт», татын сыӵе милям, ӟуч сямен вераса, хит кырӟанъёсмы ваньмыз пыртэмын луозы. Но жаляса верано, котькуд коллективлы пичи гинэ дыр сётэмын, соин со дыр куспын возьматыны кулэ быгатэмдэ но, кырӟаны быгатэмдэ но, астэ сцена вылын воземдэ но и филармониез яратэмдэ но. 75 ар куспын филармония бадӟым воштӥськонъёс пыр потӥз. Туннэ нуналлы вераны луэ, со йыг-йыг сылэ пыд йылаз. Ваньмыз со быгатӥсесь артистъёслы луыса. Туннэ нуналлы но шумпотымон, филармоние выль куараос, выль кырӟасьёс лыкто, но шуо: эн палэнскы. Вероника Ваулина, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Инмарлы оскисьёсты возьмало Свято-Михайловской храмын. Отчы Мария Магдалиналэн лысьӧмъёсыныз ковчег вуттэмын. Сое вайизы Белоруссиысь православной фестивале. Фестиваль азьланьтӥськоз туннэ но, со ортче храм котырын. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом туннэ ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ, чебер нунал.